Mulembethuna manibulise kwakhona namhlanje Cups Podcast ayikho ke fana nalena sekuchiwo kwathiwa i-podcast yasephondweni. Gama lami ngulutho Mthukwana ke wena ke mbukeli obukeleyo ngalona umzuzu. Silapha ke Mayfair Hotel, as you know, eMall of Umthatha. Kulapho siphiwe khona indawo into yobana masirekhodele ezi episodes zethu. Episode na episode sibambela apha ke eMayfair Hotel. Lapho sikhoyo ke. Ungabhideki, sometimes abantu sibona siseminoka sibane siba lapha eMayfair sikabinalo ikhaya, but sizalifumana ndiqinisekile ngamakhaya wethu lawo omabini. We have an exciting episode ke namhlanje because okokoko selokhu sikuphathela izinto ezi-exciting, but ke balulekile into yokubana sibane sikhumbuza into yobana sikwinyanga yamanina ke le nyanga sikuyo lela. So kubalulekile ke into yobana sesabona kubalulekile si-Cups Podcast yobana sibane sikuphathela amanina kulena inyanga. Izawuphela le nyanga sibane sikuphathela amanina to educate, to inform, and also to entertain you, and also to empower abantu abangomama, because ibalulekile into yobana sipreache independence nokuzimela, nokuzithanda kwamanina. Nathi singamadoda siwathanda amanina. Yiloo nto ke namhlanje sibonele ukuba kubalulekile into yobana size with i-guest eyaziwayo nethandwayo ngabantu. Izilekeze zikamqwambe ne ewe lekeze zikamqwambe ke uMashweme ukhona ulapha namhlanje. Mashweme, masikubulise sikwamkele ku-Cups Podcast. Kunjani mama? Mandibulele bethunana ngento yokuba namhlanje ndibe yiphathi yale podcast. Ndibulise ke nakubaphulaphuli bayo. Ndiyaziphilela wethu kumnandi kuba lapha, ndibulela nohlobo endamkeleke ngalo apha. Ndiyabona uba kuzawuba mnandi uba khandimoshe. Kakhulu sikukhupha ke ngoku ebaphulaphuleni sikufaka ebabukelini. Siyakunyusela. Yeyi uyabona, hayi kuye kusiya phezulu. Hayi siyakunyusela. Ndibulela le nto yoba ngoku ndizobukwa. Ya, ubukelwe ngoku. Ethemba loba akazi ukhathazeka ke uba ushweme uba umqwambe. Ewe. Hayi noko enye into noko uhlelele kude kunama ndiqonda into banganengxaki. Okay. Ebenganengxaki xa kuthiwa undigudlile, hayi ngoku awundigudlanga kude kunama. Hayi ke kumandi. Masiqala sibulele ngelithuba usinike lona into yobana sikwazi uncokola nawe namhlanje. Masiqale ekwazini uMashweme, because abantu abaninzi bazi ushweme ku-social media, your TikTok, your Facebook, and abayazi baphele kulaa nto kaShweme. Kakuhle ngubani uMashweme? Okay ke mna igama lam lokusabela ndinguthando lwethu uNozipho, ndiyintombi yakwaNolatsho kwilali yaseMvutho kuTsolo. Kodwa ke ngoku sendaye ndatshintsha yonke into. Ndiyinkosikazi yaseMaqwambini ke ngoku, uzosuliwe elokusabela emzini. Kwamema ifani eMaqwambini uHulumi ozithende ezikhulu oJazibane. Ndiyakwazi nobathutha. Ndizothini kaloku abantu bandinceda. Impressive. Yho bandinceda, ndandisengenathemba. Bathi hayi sondela zila uzovusa umzapha eMaqwambini. Inene ke ndenza njalo kuloko ke ngoku ndiqonda uba xa ndithetha ngabo ukuba mandivume entliziyweni. Wasewududelwa ngujambazi waye wawududa naye ujambazi? Hayi wayeseyiphantsula phambi kwam. Hayi wayeseyiphantsula apha phambi, futhi ke sendibona into yokuba ngoku sesijayiva kunye siphantsula kunye. Nobabini. Hayi sasesiduda kunye to. Hayi uQwambi wandinceda. Siyambulela kakhulu. Now masithethe ngokukhula kwakho kuTsolo. Uzalelwe kuTsolo mhlawumbi wamuva waya kwenye indawo, okanye uzalelwe kuTsolo wakhulela kuTsolo? Mna lutho ndizalelwe kuTsolo phaa elalini yaseMvutho, kodwa khange ndihlale ke kuTsolo. Ixesha elininzi ndiye ndangumfundi kuQumbu kwisikolo ke kudala kwakuthiwa yiLittle Flower. Sisekhona nangoku kodwa ke ngoko sasisaranwa ngamaroma. Okay. Nalapho khange ke ndihlala ithuba elide, ndahamba ndayoba seGcuwa. Kulapho ke ndayifunda khona thina ke sasithi i-junior secondary. Ngexesha lethu ndayifunda ke ndayigqiba i-junior secondary yam ndiseGcuwa. Ndabuya ke ngoku ndazoba lapha eMthatha eSt John's College. Ndayigqiba apha ke imatric yam eSt John's College ngonyaka ka-1999. Nyaka 1999. Eyawazi uba abanye abantu esisebenza nabo babe bangakanani ngo-1999 ngaloo nyaka lowo. Hayi kaloku ifayili yazifani. Ewe. Eyam inoba seyiqanda ifayili ayisafani nezizini zepinki. Zisentsha no. Masiqale pha ekhayeni ke Mashweme, uShweme uzalwa bebangaphi phayana ekhayeni? Ekhaya sizalwa sibantwana abafana ababini namantombazana amabini, kodwa apha endleleni umfana waye wasiphuncuka
wasweleka sashiyeka ke ngoku sibantwana abathathu indim ke ngokumdala. Oh, okay. Ukhula apha ekhaya mhlawumbi xa unosobela umfanekiso engqondweni, kukhule kwikhaya elinjani njengoba ke ngoku sewungumntana wesibini, I believe, kwabantwana bane aba. How was the relationship phaya nekhaya ngeli xesha ukhulayo? Because xa ukutsola omnye umuntu will think of rurals, kanti mhlawumbi siyibamba esinqeni mhlawumbi ukhulanga ungumntu ohlala ezilalini, mhlawumbi uhlala edolophini kutsola. Hayi mna bendingunothuba likho bendihlala ezilalini. Imbutho yilali kodwa ke yilali noko ekude kufitshi nalapha edolophini, ilapha ngasetheni. Okay. Ndikhulele ikhaya ebelithanda kakhulu ishishini. Ndikhule ndingumntana sevenkileni. Okay, yeah. Kulinywa ekhaya, kukhona itrektha, kukhona ivenkile. Ndikhulele kwikhaya elinjalo kodwa kunjalo ibingathi loo nto ndingumntana sedolophini. Yes, yes. Ndiye ndarimeyina ndingulaa mntana wasemakhaya. Nangeli xesha ndiseCuwa ngeholideyi besiye sibuyiswe size ekhaya sizokwazi into yokuba senze umsebenzi wasekhaya. So ndingumntana nje wasezilalini. Mhlawumbi abanye abantu xa bebona one of the characters ozidlalayo baye babone a strong woman kumashweme. Ingaba mhlawumbi into mhlawumbi leyo uzothi omnye ndandiqula ngomhlawumbi wayengumntu ongusisi. Ingaba into mhlawumbi eyakhiwa kutsolo leyo okanye uye wadibana nayo ekuhambeni kwendlela? Well, ndingayibeka ngolu hlobo, ndikhule nabafana, ibindim ndodwa umntana oyintombazana ngexesha sikhulayo eCuwa, ndikhula nabafana bodwa. So uyawunderstanda ke imeko into yokuba bendinguloo mntu ke zonke izinto kufuneke ndizenze isijita ndibe ngumntu ostrongo because kaloku andihlala nama-boys apha astrongo. And also ke kutsolo into esisoloko siyixelelwa yona yilaa nto yokuba mfondini akho ngakulobani apha, qina so that noba udibana nantoni na ukwazi umelana nayo. So both sides ngathi eCuwa nakutsolo ndikhule nje ndinguloo mntu nje osoloko around abantu abangabafana. I think ke ngoku loo character leyo indenze ndastrongo into yokuba ndikwazi ukufeyisana nazo zonke izinto amadoda athi afeyisane nawo. Yes. Yeah, let's talk about the move ke ngoku usuka mhlawumbi kwa-grade bani kutsolo ukuya eCuwa? Ndisuke kutsolo kaloku ndaqala eLittle Flower. Ayisengustandard ke ngoku. Ndisuke kutsolo kwisikolo kwakuthiwa yiLephane ndisenza ustandard 1. Okay. Ndahamba ndaya eLittle Flower ndenza ustandard 2 up to standard 4. Ndahamba ke ngoku ndaya eCuwa ndayokwenza ustandard 5 up to ustandard 7. Oh, okay. So kutsolo khange ndihlale ndamka ndigqiba ustandard 1. Okoko ke ngoku ndikwezinye iindawo. Qinisekile ukhona umntu ozawuthi ebukela abalisela abantwana bakho uba ndandifunda naye ke kulaa Cuwa, le ndawo athetha ngayo yile ndandifunda kuyo. eCuwa wawuhlala ndawoni phaa eCuwa enzela uba nokwangqinelwa shem ngabantwana bakhe abazawube bemphikisa othi wayefunda nawe? eCuwa bendihlala eMchubakazi. Ewe, ivenkile yasekhaya kodwa isedolophini, ivenkile okuthiwa kusenozukile. Abantu abaninzi ke bazawutsho ngoba bebethanda ukuyothenga ifruti phaya, ivenkile eyayi-fruit and veg. Okay. So ewe. So napha ufikele kwibhizinesi napha eCuwa eyivenkile still again? Yes, naseCuwa bekhona ivenkile, utata ophakathi nomama ophakathi nabo phaya bebenevenkile. So umacala omabini kutsolo nasembutho, kutsolo naseCuwa besisoloko singabantu ababhizi ezivenkileni. Pretty sure ke wena kabukela ekhaya sabuya ngayo laa question into yobana le nto yobu-business woman iye yakuncedisa njani ebomini bakho. But ke sasuka sezemthatha ke ngoku eSt John's College from ustandard 8 to ustandard 8 to ustandard 10. No ke ngoku sebuqabuka ke ngoku sewusiza eMthatha. Ufike wahlala boarding school okanye mhlawumbi uhlala nabazali ngoba ulapha eSt John's? Okay, ngeli xesha ndakwi-St John's ndiye ndafika ndahlala ehostel. Okay. Ukusukela kwa-standard 8 ndade ndayomatriculator kwa-standard 10 oko ndihlala ehostel. Well, bendingekho nabuqina ke, ndifunde ndimncinci kakhulu andizuphosisa because ndimatriculate ngo-1999 ndabe ndina-16 years ngoku ndimatriculator. So ndifike apha ndisemncinci kakhulu ndahlala ehostel ke ndade ndayopasa oko ndihlele ehostel. And u-19 years wango-99 16 years wango-99 akafani
no-16 years ngo-2025 in terms of ukwazi izinto nasekuqabukeni. But ke nale into sizawuthetha ngayo into yobana bohluka phi le minyaka aba-16 years baka-99 aba-16 years baka-95. So xa uphuma phaa ke ngokwe-St John's College uye waqhubeka nemfundo yakho mhlawumbi waphuma waya kweliphi icala? Ndiye ndaphuma ndaya e-KZN ke ngoku ngo-2000 kulapho ndiye ndayofunda khona i-degree yam eDurban Westville. Emva koko ndabuya ke buya kwam khange ndihlale ithuba lide ekhaya, ndafumana impangelo kwa-social development eMount Elief. Ndiye ndaxelenga ke khona kwa-social development eMount Elief iinyanga ezisibhozo. Okay. Ndithe ndisaxelenga kanjalo ndabona into yokuba hayi ngeke ingathi andibhilongi apha. Okay. Into ke ndandiyayindenza ndithi hayi andibhilongi apha yayizinto edibene nobusentanyana. Ngoba kaloku into endandiyibona apha yinto yokuba uhlala i-31 days. Uthi njengohleli i-31 days usuke urhola i-12,000 rand. Yeyi ndayibona ndathi hayi andibhilongi apha konke konke. Yes. Ndiphumile ke apho ndaresigna futhi wonke umuntu wayothuka uba ngumntana otheni lona othi eqashwe esanduqashwa kwarhulumente aberesigna. Ndaresigna ngeli xesha ndiresignayo ke sendiqala ubuqhothoqhothwane bebhizinesi. Okay. Kodwa njengokuba ndiresigna ndisithi ndiyayeka koko ndithi ndiyaphinda ndiyahamba ndiyofunda. Okay. Because ingathi andoneli kule ndawo ndikuyo, and also njengomntu okhulele eshishinini ingathi uba ndenza enye into and also ndizimele inokubusentanyana bungathi kube bhetele. So ndaye ndaresigna ke apho sendiqalile ke ngoku into yebhizinesi. I think it was 2007 ukuresigna kwam kwa-social development. Okay. Then ndahamba ke ngoku ndaphindela esikolweni, but njengoba ndifunda kwelinye icala sendirun ibhizinesi Yes. kwelinye icala while ndifunda. Mhlawumbi what type of business le uye waqomba into yokuqala owasuka ngayo ngeli xesha ufundayo wabe usewiqala lapha ecaleni? Okay. Ngeli xesha ndiresigna kwa-social development ndiye ndavula into ye-travel agent. Okay. Apho ndandilalisa khona abantu bakwarhulumente. So ndiyeke ke kuba ndiqonda into yokuba heyi ingathi ihamba kakuhle noko le nto. Akhona amasentanyana and kwabe kuvela ke ngokwarhulumente into eyayisithi uba you are doing into ze-tenders you should disclose into yokuba ewe ndiyasebenza apha kwarhulumente kodwa ndiyosebenza nje bukhona nobunye ubuvelikitshane endibenza ecaleni. Eyi ndaqonda uba ke mna ndiyoyika uyenza le nto ngoba mhlawumbi kuzawuthiwa mandiyeke usebenza oku. The best kuba yeyona iza nemali ngushweme travel agent. Ndamane ke ngoku ndayeka ke emsebenzini ndahoyana ke ngoku nale travel agency ke. Apho ke ndandidlalisa khona abantu bakarhulumente, ndihayarishela urhulumente imoto, ndiflayisa abantu bakwarhulumente, ndisenza zonke izinto ezenziwa yi-travel agent. Kwelinye icala ndabe ndifunda ke ngoku. Now wafunda ke waqhubeka up until mhlawumbi wabuyela nini ke empangelweni okanye zonke ezo zinto ezi? Khange ndibe saphinda ke ngoku ukugqiba kwam ukufunda uba ndiye ndathi uphuma kwam kwa-social development ndahamba ndaphinda eThekwini ndiyofunda futhi. Kulapho ke ngoku bendiyofundela ubuilding. Ndayahamba ndayofunda ndisenza ubuilding. Xa ndibuya ke ekufundeni ibhizinesi nayo ayimanga iyaqhuba. Ndabuya ke ngoku ndavula ke ngoku enye ifem ke ngoku ezawuthi yenze izinto zika-building kodwa iyi-consulting firm not eyobukhontraka. Then ndayi-consultant ke ngoku kusukela ngelo xesha. Khange ndiphinde ndiye emlungwini xa bendibuya ndigqiba ukufunda ke ngoku i-career ndiye ndayitshintsha. Now uzibambe zombini with i-travel agency nalapha emconsultant ngelaa xesha eliya uqhubayo okanye iye yaphela yona lena ye-travel agency waqala ke ngoku le nto intsha? Iye yakhula yombini yanginomdlumbu yinombona ngoba kaloku ingxaki ndiyitshilo ndathi ilapha emalini. Uyabuthanda ubusentanyana? Ubuvelikitshana ndibuthanda kakhulu bethuna. So ndiye ndathi ke ngoku iyakhula ngapha i-travel agent at the same time ne-consulting firm lena nayo iyakhula. Zakhula zombini zincedancedana ke. Uba kuthe ekuhambeni kwethuba ke ndehla kancinci kweli cala le-travel agent ndaconcentrate kakhulu ke ngoku apha kwi-consulting firm ngenxa yento yokuba ibe demand ixesha elinintsi
i-attention yam and yes. nangapha yabindifuna kodwa nayo kunanamhlanje andikakayiyeki nayo isaqhuba naye i-travel agent lena. Mhlawumbi omnye umntu uzawuthi yintoni i-consulting firm, kwenziwa ntoni kakuhle kwi-consulting firm, because ngamagama angaqhelekanga lena eluntwini, and more especially xa izawuthethwa ngento yobana yenziwa ngumntu oyi-female. Mhlawumbi ungasibalisa ukuthi yintoni mhlawumbi consulting Okay. ezinto ezisiza. Okay, njengokuba uye ubone kukhona ibuilding eyonyukayo eyakhiwayo okanye isikolo, ikliniki, indlela, intoni, njengoba kuye kube khona la professional team eye ikhombinwe, Yes. eye ke ngoku ibe yiyo ethi monitor i-contractor leya ezawube i-on site into yokuba umsebenzi lona iwunikeziweyo iwenza ngohlobo olululo na. So now kuye kudibane ke ngoku abantu abazi-professionals, ngapha yi-engineer, ngapha ngo-structural, ngapha ngo-occupational health and safety, ngapha yi-social facilitator, ngapha yi-QS, ngapha yintoni. So kuye kudibane ke ngoku abo bantu abo abazawuthi bathi bajonge umsebenzi lowo owenziwayo. So abo bantu ke bona baye babizwe as i-consultants, into yokuba ngabo ndingabiza into yoba it's more like i-mentoring to the Yes, contractor, ujonge, into yokuba yes. i-contractor le ingaba lo msebenzi iwunikeziweyo izawuwenza ngohlobo olupheleleyo na. Ngulo msebenzi ke thina zi-consultants esiye sikwenze xa sifika esayithini. Otherwise asifike sombe ngepeki okanye sithini, ixesha elinintsi sifika siphethe ipeni nephepha ukwazi into yokuba ubhale okurongo okubonileyo, ulungise apho icontractor ingathanga yenza kakuhle khona, ikwazi into yokuba xa sisenza into okuthiwa yi-hand over sibuyela kwiclient sisithi umsebenzi ubusinikeze wona, into yokuba masijonge le contractor into yokuba izokwenza kakuhle siwenzile, nantsi we are delivering mhlawumbi le magistrate court ubuthe masirenovate okanye we are delivering elo holo ubuthe masikwakhele lona. That is what consultants do ke. Hayi, ndiqiniseka into yokuba ivile wonke umntu uyibambile into yobana yenza ntoni. Mhlawumbi xa sinobuza into yobana lo field leyo xa ndiyijonga naxa ndizama uanalyze, mhlawumbi it can be male dominated, le field le, okanye mhlawumbi ndicinga wrong. Hayi, ukukrestu xa ucinga ngolo hlobo. Hayi, njalo nyani, yindawo egcwele kakhulu ngabantu abangootata and yindawo eyoyikisayo into yokuba yho ndingubani na mna ndilinina, into yokuba ndizoya phakathi nabantu abangootata. Kodwa ke ngelakhi ngoku ixesha esiphila kulo lixesha ledemokhrasi apho kungekho mntu uvalelekileyo into yokuba akanoyenza into ethile okanye into ethile yabantu abangootata into ethile yabantu abangoomama. Ngoku sivumelekile and kulapho ne-strength sakho uye usiweyishe khona into yokuba no, xa umntu ongutata ekwazi ukuyenza le nto mna kutheni ingenokwazi ukuyenza, and therefore wazi into yokuba ke ngoku uyazinikezela into yokuba wenza kangangoko so that uzokwazi nawe ubonakalisa into yokuba ngokuba ninike mna ndingumntu ongumama akukho ndizawufeyila, iprojekthi izawuqhubeleka ngohlobo ibinothi iqhubeleke ngalo nakumntu ongutata. Mhlawumbi ke ngoku wena amashweme yintoni le because ukhule kwifamily yebusiness, mhlawumbi uzawuthi omnye umntu there are many types of izinto mhlawumbi xa bungoneli kwa-social development ubusentanyana ubunozenza, yinto leyo kunika umdla kakuhle into yobana ungene ude uyoyifundela uye kwa-building, emveni koko waphuma waphangela wangena efieldini, yinto leyo kunika umdla into yobana uye kwelaa cala eliya lakwa-building. I think to be honest mna ndandifuna into ezawunditshalenja. Okay. Ngokwasengqondweni nento ezawunditshalenja ekusebenzeni. Nalaa nto ke yokuba ndiqonde into yokuba le nto yenziwa ngamadoda, I want it. Le nto kanye kusithiwa hayi le into yamadoda. Ndathi yabona ke ndifuna uyiva phaa kum egageni into yokuba yamadoda na okanye nathi singayenza. Nyhani ke siyayenza futhi ngohlobo olululo, ude at times ude u-award kuthiwe hey you are awarded into as the best woman in construction, njenge-award mhlawumbi ndandikhe ndayifumana nam isitsho loo nto uzothuka into yokuba yini ndingumntu ongumama ndiyakwazi uba ndingade ndiqapheleke njengomnye wabantu abenza kakuhle kule field. Mhlawumbi ii-challenges zayo
sezikhona into ezicingayo apha engqondweni, but ndirhala unika wena mhlawumbi utsho challenges mhlawumbi odibana nazo wena kwi-field, and more especially that uyi-female kwi-field edominathwa ngabantu abangootata. Well, i-challenge mna endiye ndiyive indisinde emagxeni yilaa nto yokuba abantu abangootata basenako ukusicindezela okanye basenako ukusijongela phantsi into yokuba andinova ngumfazi. Of which ke ngoku phaya sisebenzisa incwadi, akuthethwa ngento yokuba ngutata kabani akho sebuhlanti phaya, hayi akudodiswa phaa, kuyosetyenzwa inene. So zezo zinto ke apho uye ufumanise into yokuba isakhona laa element yokuba si-undermine ke singabantu abangoomama, de athi omnye umntu ongutata le nto ngendiyenza bhetele uba bendiyiva ngendoda. Ubuqonda into yokuba apha bethunana asizanga ujonga amadoda namakhosikazi, koko sizokwenza lo msebenzi. Into ebalulekileyo yinto yokuba ingasigoli yethu ibenye into yokuba sigqibe lo msebenzi ngomoya omnye and ngohlobo olululo. So i-challenge yokuqala ekhoyo leyo. Okwesibini, well ke I think inabantu bayo ke into zesincwaso ke nento zesincwaso ke zinabantu bazo. Ndizama ukuthi inoba umntu nomntu uye ajonge into yokuba ndingancwasa kuncwaseke apha. Hayi mna ndizuphosisa bethunana ndilungisa kwangoko into yokuba apha sizosebenza, siphume sihambe, asizanga uncwasa, because kaloku once udibanisa umncwaso nomsebenzi kukhona apho kuzosalela khona. So naleyo into uyifumanise into yokuba once uqale uphakamisa intloko umntu acinga uba uza kubulala oko kuthetha kwakho ngokuba akuncwasi. Ubuqonde yokuba hayi asikho apha eneneni sizophangela siphume sihambe siguduke, not into zesincwaso. Zezo zinto wethu nezinye izinto, but xa ungumntu ozaziyo into yokuba uzothini apha, uyakwazi uzi-overcome ezo challenges zinjalo, uwelele ngapha kwazo. Mhlawumbi azikho i-business owakhe wayiluza because uthe xa kwafika kwabona i-female, okanye mhlawumbi uve ngabanye abantu uba yayi-right, mhlawumbi wawupitsha right, mhlawumbi yonke loo nto le wa-apply right, but awuyifumenanga le business because ungumntu oyi-female. Azikho mhlawumbi amatyeli apho anjalo khe uthi waphoswa mhlawumbi i-trend ethile bafanele uba uyenzile, but because ufo mhlawumbi abantu abangootata khange babe na-confidence kuwe uze uyiphulukane nayo ngolo hlobo. Andizuphosisa ke kwixesha endiprekthize ngalo akhange ndibe nazo iingxaki ezinjalo. I think mhlawumbi inoba nale nto apha kuthi sizi-females siyaprioritizwa kakhulu because kaloku khumbula lilizwe labantu abangootata. So thina abantu bazi-female, young females, uba kaloku eneneni hayi ndisemncinci to. Yes. Usemncinci. Ndisemncinci. Athi yajika mkhulu So ke ngoku i-young females ziyaprioritize. So andikakhe ndiyifumane loo nto kuthiwe isizathu sokungabe awuyifumananga into ethile, it is because uyi-female, so khange sibe nathemba into yokuba uzawukwazi ukuyenza ngokupheleleyo. No, qha uye ungayifumani loo nto kuba besithi awuzimithanga ii-requirements, kodwa part of the requirements bezingatsho into yokuba kungenxa yento yokuba uyi-female. Kodwa ndizuphosisa kwiindawo ezininzi esisebenza kuzo, sizi-females were being prioritized ngolona hlobo. Now abasebenzi mhlawumbi okanye abantu, your colleagues, njengoba ubusewutsho into yobana mhlawumbi omnye umntu uye athi mhlawumbi kuba ingumntu ongusisi lo bekuzaba ngcono if bendiva ngendoda loo nto leyo. Ixhaphake kangakanani loo nto leyo, because sewutshile uba ikhona, ingaba yinto exhaphakileyo because kamandi sikwinyanga yabantu abangamanina and sizama to empower nabanye abasemakhaya. Into exhaphakileyo leyo ukwenza uba mhlawumbi if into exhaphakileyo azawukwazi namadoda into bayilungise loo nto leyo. Well, andizuphosisa ndithi ngoku isaxhaphake kakhulu. Andizuxoka when thina we started bekukubi kakhulu ukuthetha kwabantu abangootata kuthi. But ngoku I think with time kuye kutshintsha kancinci besi-understanda into yokuba silapha. Yes. And silapha nje sizosebenza nabo, akukho apho siyakhona. So
bethanda bengathandi kuyafuneka basamkele into yokuba ewe lilizwe labo bengabantu abangamadoda kodwa nathi siye sane-interest into yokuba we should join them and work with them and therefore mabasamkele. So akusafani nakuqala ngoku siyamkeleka usuku nosuku emsebenzini wethu. Ngoku asisana-problem. At times wawuyothi usiya kwi-site meeting uqonda uba Thixo phaya uzawufika ingamadoda asibhozo inguwe wedwa ifemeli ethoba. Eyi uqonda uba kazi uba kuzawuthekani. Kodwa ngoku uthi uphuma eofisini uthathe umakarabhakho unxibe ii-safety boots zakho uthathe inantsika izinto zakho ukhwele emotweni usazi into yokuba ndiye esayithini ethile and ndiyayazi into yokuba if into ethile ayenziwanga ngohlobo mbeke endaweni yakhe onganzanga kakuhle. Yes. Futhi kungabikho mlo umntu nomntu alungisa apha angenzanga kakuhle khona emva koko kuqhutyelekwe. But iyona nto endisoloko ndiyitsho mna yinto yokuba we should have one goal and that one goal ibe yeyokuba we should make sure into yokuba the project that we are being given by the client siyenza ngokupheleleyo so that xa kuphela i-duration of the project sibuyisela kwi-client sithi nanku umsebenzi ubuthe masiwenze client siwenzile with the help of i-contractor obuyi-appointile on site. Now speaking of umsebenzi singaphumi apha emsebenzini, so nangoku usasebenza as i-consultant okanye mhlawumbi uye wathwala enye ikephu usabekwa ekuhambeni kwendlela wajika ngoku mhlawumbi nomnye umsebenzi owenzayo? Lutho ke mna ke minintsi imisebenzi endiyenzayo. Sifuna loo nto kanye sifuna ucalula kakuhle size nayo yonke le misebenzi ucaca into yobana umntu ongumama akabopheleleki endaweni inye. Sizaphinda size into yobana kumelwana njani nale nto kutshatiwe but siyisa kakuhle siyithele chu yonke le nto. Hayi kodwa ke andinothi minintsi imisebenzi endiyenzayo because kaloku yonke it falls under business. Into endinoyitsho nje into yokuba I'm running ii-firms ezininzi okanye ndirana amashishini amaninzi ebusiness. Kukhona noShweme Investments kwelinye icala ke ngoku oye wafika naye wenza ibusiness kwezinye izinto ze-properties izinto zininzi izinto azenzayo uShweme Investments. I can't wait for me to have them both apha. Ndizabuza umqwami into yobana ufila njani, ngafeel threatened kuba nomama osebenza kangaka. So I doubt ke tata into yoba ngafila threatened naye uba umqwambi xa inoba khona apha because yena kuqala akamanga kwinto enye njengokuba simazinto obusemthethweni. Naye une-load kwelakhe icala, naye akajonganga umthetho kuphela. There are other firms ecaleni aziranayo because ke apha ndingatsho ndithi kwaveske kwadibana iinjini zombini ezithayidayo. Sasikhula kusithiwa ke hey gawuthayida apha mhlawumbi uphakamisa ivili etrekta hey kanti ke wathi utata hey kanti izothayida apha. So sisobabini singabantu abathanda ukuphakamisa kakhulu. So ayikuba mhlawumbi ndim ndodwa lona othayidayo. Hayi naye kwelakhe icala uthayida strong naye laa tata ayikho enye indlela. Can't wait to take them both. So now uye waziphangelela waqhuba kanje ngexesha usebenzayo. As a woman now uye wakhula wahamba kwafikelela ixesha apho wabona wanomyeni. Iyadibana phi ke ngoku nomtshato. Umtshato lo udibana nawo phi? Independent woman okwaziyo uzimela osebenza namadoda kakhulu. I'm pretty sure into yobana akaqheleki ncam umuntu oqhela usebenza namadoda kakhulu. Ewe hayi torho usoyikeka. Ndiqonde usoyikeka. Enye into ke mna ke ndidlile nditshintsha yabona ndinobele kangaka nje hayi ungandiqali. Hayi ungandiqali. So nidibana njani nobawo? Uba umqwambi asidibananga ngoku sikhula sonke. Sikhulela kwelasigcuwa. Kodwa ke ekukhuleni kwethu besingabantwana sisonke kungekho nto etheni ndizama ukuthi kungekho mntu ocinga uba ngenye imini iyawuzibe ngumkamlo. Yes. Nam ndingayicingi and ke mna ndandingayicingi nyhani into yokuba umqwamba ngangumyeni nam. Enye into kaloku
No, wayengeyodala. Okay, ayelodidi. Wayengeyotype kaloku uba umqambo oqala yena engwasezilalini. Okay. Ngumfana wasezilalini, mna ndingumntana wasevenkileni edolophini. Yes. Ngoku uyazibona mos kudala ke umntana wasevenkileni wayexatyisiwe. Ewe, umntana wasevenkileni kaloku awufuneka into bemetshe nomntana emisi. Okay. Okanye umntana kodwa umntana into enkulu okanye omnye umntana wasevenkileni. So kwakukhona olahlobo ke wesasikhuliswa ngalo nabazali bethu xa beyobona omnye unovenkile andibasabeni bantwana bam xa nifika pha bencokola otata unovenkile nani bantwana ke ningabantwana nani niyancumancumelana niyadlala apha. So sikhuleke sibantwana ke sinjalo ebudaleni bethu omnye waya ngapha eyofunda nomnye waya ngapha eyofunda. Kuzothi ke ngoku ngelixesha niqheleke kangakanani ngonikhulayo nifunda esikolweni esi1? hayi asifunda kaloku ufunda uXhosa school yena. Okay. Hayi kaloku kahle kahle uba umqambi kaloku yena waye ungenayo nenantsika nobhaka wayephatha incwadi zakhe ngeplastic yakwa-tasting. Okay. Yini umyenam. So yena aniqhelananga ningabantu nje abazanayo nababonanayo ababonanayo nalaa nto ke babethi njengoba bengabafana basezilalini xa bezedolophini ufike bedlula apha ngasemnyangweni wasevenkileni ekhaya bebulisa abantwana ke balapha evenkileni fike bulisa ke bulisa and you were like what is so nani ke senizikhumshisa sasizikhumshisa kaloku nathi inene. Hayi ke sakhula ke umntu nomntu wahamba wayofunda futhi ke nangeli xesha cause uqale wayofunda eThekwini esenza enye uyawuze kodwa mhla afika naye apha icacisa uqale wayofunda naye eThekwini efunda enye into wathi esoyigqiba wayibona uba ayizunisandawo ngokwempangelo uba ke ngokuhamba wayokwenza ubugqwetha wenza ubugqwetha bakhe waziphangelela wathini. Hayi ngoku sesibadala ngosimane ubonana yemfo wabaphi no ndisendaweni ethile wena uphi hayi ndipha eMthatha mna ke mntakaba utebha wam ulapha eMthatha ukho kwenye indawo hayi ulapha eMthatha utebha wam. Hayi ke simane ukuncokola yeyi yahamba iminyaka wacaba ke ngolobhuti kukhona amazwana wabekayo apha kum. Ndathi ke mna ndizayithini nale nto akakabi lodidi. Hayi seyilela okanye uyeza ke ngoku noko akezi ulilo akezi khawulezile balelo ulilo ndaba ngathi lilo. Ndathi ke mna okay qha ke thina kaloku singabantu basezilalini. Thina sifundiswe ngoosisi bethu into bomfana kathi 1 uthi 2 not le nto ngokuthi ndicela inamba yakho xa ujikela kulaa kona lutho sewusithi baby emntwaneni. Hayi thina senzi loo nto lutho thina lutho into wowuyenza umfana uyakuqhasa namhlanje uthi ke ngoku kuye mamela ke bhuti zakhe into oyicinga le ngexesha ubona eba ludidi ngoku uqondayo uba ludidi oluqha kaloku isidima sakho usisayizile isidima esi sakho ngoba ngomso uzawuthi xa kuthukathi ndakubona kwale nto yoba ndithi 1 uthi 2 yes. Hayi watsho ke la maganyana ke lo bhuti ndathi ke mna ke andikho kude nto nayo mandibambe isidima. Ndathi ke mna hayi ndiyakuva hayi indothusile ke ngole nto uyithethayo khandicinge ndithi ke hayi ibe ndothusa ke noko ke le nto uyithethayo. Ndathi ke ndikhambe ithuba ke ndizawukhe ndihlale phezu kwayo kuba naye kaloku engumntu welaa xesha lethu wayi-understand into yokuba intombi ifuneka ithini iyocinga. Hayi ke inene ke ndayinqonda uba akho nto endiyicingayo mna ndigqibile isam zam apho is-equal seyifakile ewe qha into endingazuyenza inye yinto yoba ndithi kulo bhuti isidima sam ndisithayidile. Hayi ke mina zanithile ke ngoku ndikhumbula kakuhle ndandisuka kwii-projects zangapha e-Alfrenzo kwelaseMatatiele. Ndimaka ndidinwe ndiyimfe xa ndithi kwelaseMount Carey kukhona ke indawo ophunga phaa eNikokstead kuthiwa kuseMount Carey Wimpy. Inene ke ndizoske ndichophe apha ke intloko ixinene izizinto zasezisayithini apho nokhontraka benza udula ukubhentswa ezisayithini ke yeyi ndibone lo bhuti elifafa ihembe imhlophe we ndiwathi amehlo ndiqungula umfana yeyi ndikhawuleze ndizijonge ezantsi amaquza njani
awe mdaka amanquza kukho ke zizilamba ke sizinxibayo ke zine-colors kuthiwa zii-reflector nantsika jackets ndiyifake le reflector ndathi xa ndiyijonge inesitshele apha esibrawuni somhlaba xa uba nditsufuzelwe ngumhlaba yeyi ndatsho ndathi ke mna yeyi ndahlazeka turn off ndim ngoku andiyothayiphu awuyothayiphu ngoku seyiyo yena ihompi iyacobezela imhlophe isihlangu siyashayina salo bhuti izembe lithe tso ndathi yho ayilahla impahla akaziphinda ayithethe into beyithetha ngoku yeyi hayi futhi ndatsho ndathi ke mna akazibe saphinda ayithethe lo bhuti le nto hayi ndadongdelisa yeyi andayityi isoseji ingathi andimboni andayityi isoseji mntakabawo wandibetha egxeni okay wathi mololi makwe ndathi ke mna heyi ketana Qwambi laa nto ubuyithetha hayibo ninzi andisafuni kaloku into yokuba le nto lena enye into andifuna abaleke nesali uba ukhe awayiphendulanga ngoku uba ndiyiphendulanga ngoku ekubone kule meko endibone ndikule meko iyaduka ndathi ke mna ke ndabona isoseji ayizundenze ngonqe yokudanda abathanda andaqonda lo nqe akazundinceda lo ndimane ndimcubungule ngale fork and knife ndathi ke mna ketana Qwambi kulaa nto wawuyithethile yho usamile yena akahlala phantsi akahlala phantsi ndenzela uba ngabisaqhawula kaloku ingabaleki ndenzela uba ngaqhawuli wangaqhawula kaloku xa ndibona ndirongo nje hayi kinene heyi wancoma umfana wasemaqwambeni wabenxibe ke nedima sezazintle asikhulula idima zathi uthini nashem so wachopha ke ngokapha phansi andingcangcazeli ngelo xesha mntekabawo iqanda limane liphuma liyangapha njengokuba ndinatsika njengoba sebethe ngefokeni lapha lakulibazisa le nto athi ke yena ke yeyi awusemhle ndithi ke mna ke uthini na ndiyabulela ndiqobe uyandibhanqa lo mfana ayikho le nto yandinganisela le ayikho le nto ayithi kula maquza nale ndinxibe ke ngale mini ishoti ethe gabha apha enasedolweni okay ndathi xa ndiphakama wathi nasesisitho awusanditsala yapha kuwe thini ndaqonda uba kuyabona ngo ndidlisa ngesi sitho ke ngoku ke namhlanje themba limba ndinalo sesisitho hayi ke saphuma ke nyani kapha ndabe sabhatala ke lutho ndathalalisa ufuna uyatest konto ijonga andithesti ndiyathalalisa umfana lo nto andithesti qha ndithalalisile kuba ndiqonda uba ndifuna kumfana kaloku aphoyandithanda and kakuhle hayi torho madoda uwolomi wasike wahlawula sahamba sayizimotweni zethu injani imoto endihamba ngayo imqubaquba ewe yivene entle yona kodwa yeyi suke sayithini hayi ke torho yena ithe eyakhe imhlophe nayo ifana nale hempe yakhe ndathi wayisona msona loo nto hayi ke yanguqhusa rha besithi hayi ke mna ndiyakolasa eThekwini ndathi ke ngasibuza ubhalana kwele cement sawufika eThekwini ye mama wathi eyotshona koharding wabebhala kwele cement engafoni ewe yabi yaqala ke ngolo hlobo naye kuthethwe into yokudala enqwene loyiva ndiyabona into kumfana lona kudala ilindile le nto kaloku ndanthe makandilinde ngakuthiwa makulinde ya ndanthe makandilinde hayi walinda torho hayi ke zamlungela izinto hayi ke yazi ithofu lathi mhlawumbi yephi iminyaka ngaloo mini le ibo uyakusayikhumbula hayi bekuyokudala iminyaka mingaphi noba ikho 5 6 way back kodwa ngeli xesha le-COVID ndikhumbula kwenye ifoto yethu ebekwandibonisa yona ngeli xesha sifaka inantsika imask khona apha ifoto yethu apho zizifakile ezi zimumu umntakabawo apho kodwa sibahle ngapha kwezi nantsika ndizama ukuthi hayi kulithuba sigcinene ndifuna iphase idaba ndibuze ndifuna iphase ukusukela kula ewe wangalaa mini ukuyotsho emtshatweni iyo kanye le ndiyifuna edaba ndibuza iminyaka nahlala ixesha lingakanani ke ngoku nizama ukwakhana nathi naqonda into yobana no man masiyinyusele le nto yethu iye emtshatweni khahlala ithuba lide noba ibe iminyaka emibini uba ke sincumancumeza sobabini kodwa kwalapha ekuncumancumezeni torho besingekho kude besincumela kwicala lokwakhana into ethi mfokabawo ndimdala ndingumqwambe ndibe ndisithi hey nam ndimdala masizame into yokuba sitheze sigoduka
Okay. Qha lithi ke ngoku ke elamayi kaloku mfoka bawo mna sazana sibantwana. Yes. Ngase ke noko ke ngoku sifundane ngoku sesibantu badala into yokuba ungumuntu onjani ndingumuntu onjani. So it took us about 2 years siphilisana. Emva koko ke ngoku sayinyusela ke ngoku entweni yokuba masiye ebantwini abadala siyobika into yokuba kukho into lolu hlobo. Khange kube nabazali khange babe nangxaki ngoba ufikele ebantwini abazanayo iwesi umama ophakathi notata ophakathi egcuwa. Kwacaba into yokuba bayayazi nayo ifemeli yasemzini nam kwamema, hayi yazi ke nje yayinto entle ekhawulezayo. Now, speaking of umntu unohlobo olulo of a woman who's focused, nomntu othanda uzenzela, nomntu oziphangelelayo. Now, ifike yanjani ke ngokulanto to the relationship yenu nobabini? Ayikhange ibe disadvantage into yobana ube ngumuntu othanda uziphangelela, nomuntu othanda uzimela, nomuntu oxakileyo ngomsebenzi wakhe. Now, kukho lena ke ngoku into eza kuba i-relationship efuna ukuhoyo. Hey, akhange kube lula ndizuphosisa. Uyabona ndincuma nje ndikhumbula minazana ithile. Ndiye ndaphantshelwa livili ndisuka eJogqabi eAlvani eAlwal North. Ndilikhuphe ke livili ulikhupha kwam ndilijula apha evenini ngasemva ndilivalele. Okay. Now uyabuya ke ngoku emalanga naye ndithi ke mna mfoka bawo ndiqajukele leli vili kodwa khange besaphinda ndilibuyisela apha kuba liqaphukile lifuna uyolungiswa. Uthi ke yena ke hayi masilothule silise ngale yami imoto. Nako nditsiba ndiyolikhupha ngokwam. Uthi hayibo ndikhona nje ndingumuntu ongutata kutheni ngoku uzawuzothulela ivili. So abo ndiyakhona into yokuba kuna namhlanje ubungayindoda kum abude buphume kodwa ke ngelakhi ndafumana umuntu ondiunderstandayo oye amana ukundinqanda into yokuba mfoka bawo le into ayoyakho. Ngamanye amaxesha undibona ndibuya neeglobes nantsi ke nevenkileni ndithi ke mna khani ndikhangelele le garage anti hey khakubeke ezi zinto mfazi. Ndizawuthi ugqiba kwam le ndiyenzayo ndisike ndizifake ndizihoye izinto. Ndizawuba ukuthi ubungayindoda yeyona nto nyhani etshatsheleyo but uyandiunderstanda uye andilungise futhi ngendlela eyinto yokuba ezi zinto zezethu singabantu abangootata ezi zezenu ningabantu abangoomama khawuyiyeke lapha kum. Ngamanye amaxesha ndithi ke mna ke hey masike sixhele sikhawulezise qwambi nantsi igusha mfoka bawo. Acaba unihambela kancinci mna ndiyikhawulezise ke le gusha ndithi ke ndijikele naye emva kwendlu ndithi ke mna afike sendiqala uyifaka isitshetshe akayenzi nayo. Hayibo. Kaloku nditshile. Nditshile ndifuna inyama eyojiweyo kanje ezirhawurhawana. Ngoku yena ke unento kayithandayo ke uyibuyekela abantu ufike benyova ibhayisekile. Ufumanise ke ngoku uglued kulaa nto yeza bhayisekile zinyovayo phaa. Ndifuna inyama ke mna ngapha nantsi igusha ikhona iyangagoli. Ndivese ndiqabele egusheni ke mna ke hayi ayenziwa le nto ngabantu bangoomama. So ndiyakwinto ethi ke we get along even though kukhona izinto ezinjalo kodwa uyandiunderstanda nam ndiyamunderstanda. Now ke ngoku coming to into ethi time, because mhlawumbi uzawuthi omnye umuntu osebenzayo especially mhlawumbi abantu abangootata bayalithanda ixesha labayeni babo. Athi umntu noma ndifuna ixesha lam nomkam ubhizi usesayithini mhlawumbi ujongene nezinye ii-businesses. Ayiye ibe yingxaki kwi-relationship mhlawumbi yakho kuba ungumama otshatileyo into yexesha ayikho ibe yiproblem ixesha? Kukhona intetha yesilungu ethi you make time for the one you love. You make time for the one you love. Yeyona nto ekuxakekeni konke kwethu because naye uxakekile akutshiwo into yokuba ndim ndo naye uxakekile kodwa we make it a point that we find time yethu sobabini into yokuba masibe nethuba lethu masihoyane because kaloku ezazinto zizinto nzawuthina zii-extra activities ndingazibeka ngolo hlobo but akho nto ibaluleke ingathi loluthando. Uthando ke lufana nomntana omncinci lifuna liyabhebhisithwa uthando. Awuthi kuba undivumile namhlanje unasiphi ke konke ku-right no. Unasiphi mbukabuke mjonge umbuka bufana nosana oluncinci into yokuba usana uzalufaka ii-harmenses namhlanje ngomso ulufaka i-baby powder ngomso uthi so ezo zinto ezo zizinto okufuneke into yokuba ungathi shy away from them ungathi seyisebhokisini le so xa isebhokisini ayinoba sayandawo no.
njengoba isebhokisini ayikhe yangaphandle kwalabhokisi. So njengoba isebhokisini, make it a point into yokuba wenza sure into yokuba you give it your all. Uyayithanda, uyinika all the warmth. So that's what we do both, not only me, because andixakekanga ndodwa. So babini sixakekile, but one thing for sure, we make time for each other. Khona ntetho uyithethileyo into yobana umntu uqala umfunde, ungavele uthi xa umbona namhlanje unasiphi uthi uyakokwabo. Udla ngothi umakhulu wam Madlamini, khawubuze napha elalini into yoba lo mntu umfunayo ngumntu onjani nekhaya lakhe. Nekhaya lakhe. Kaloku kudala lutho imandukweze. Kudala lutho kwakuye kuthiwe xa umfana ethi ubone intombi, umfana wapha imbutho uthi hey ndibone intombi kwilali yaseNtshixo. Yes. Kuthiwe mfana sikuvile. Akhamisa umfana ba xa ninivile nithini ke ngoku? Kuthiwe mfana sikuvile. Ke into eza kwenziwa ke ngoku kuzawuhamba amadoda athile apha embutho ayeNtshixo. Anezizalwane pha eNtshixo. Okay. Afika ahlale la madoda apha eNtshixo. Njengoba ezohlala apha eNtshixo azokwenza i-assessment yela khaya ugcina umzathi ubone khona ntoni intombi. Uba lo mntana uzalwa ngubani? Hayi lo mntwana uzalwa nguMzwandile. UMzwandile lo mkaMzwandile ngumuntu onjani? Akashushu mkaMzwandile? Yes. Lo mntana lo ngumntana senkonzweni, khule ngenkonzo. I-assessment ezokwenziwa wena gcina umsi awuxelelwanga into yokuba sizayokwenza i-home visit kulala mntwana. So nathi ke it's so important because uzawuenda apha uzilenga ungena entweni kanti ayiyo le nto uyibona, because kaloku xa silapha edolophini siyazipolisha izihlangu zibe clean. Nizibone ke ngoku izihlangu ziclean, kanti njengoba ziclean ezihlangu ngasemva kubolile. Yile nto ke ngokufuneka wenze i-assessment, ungavesi ke ungene kanti ungena etotini. Kanye le nto sithetha ngayo lena mbukela into yokubana empowering women, aside siyicekise sithi ngoku le iza kuwe ithi bifamba uyayifunda njengoba siqhuba. Sabukele pha ke iCups podcast, ngasharisha pha ilink into yobana nabanye abantu bakwazi into yobana bayibone le episode lena, ulike, usharishe, invite nabanye abantu yobana bazobukela aba. This is not the last episode, ingeyo neyokuqala, zisaqhuba ziseze ezinye episodes zininzi ngolona hlobo. Namhlanje sihleli ke noMashweme aba, sesihambile kakhulu naye sincokola about ubomi bakhe nokukhula kwakhe, lento yobana mhlawumbi business wise in the business world undawoni, usebenza njani. Sincokola kanye ngoku nento yoba engumntu nje ozisebenzelayo, ukwangumntu notshatileyo. So loo nto ikumenze ke ngoku into yobana ixesha eli lakhe akwazi njani ucalula. Kodwa ke yatsho impendulo yathi you make time for aba ubathandayo. Waphinde wathi ke naxa ubona umntu, do your assessment, khangela into yobana lo mntu lona ngumntu onjani. Mhlawumbi Mashweme, abantu abangomama, because okanye mhlawumbi let's just say women and amantombazana akhulayo, mhlawumbi zindoni ezibenza babethakale kobu bomi banamhlanje, because abantu abangomama these days babona bengenasidima, abantu abangosisi abanasidima kwezi ntsuku siphila kuzo. Mhlawumbi xa ujongile wena by your own assessment, yintoni eyenza into yobana abantu abangomama babe abanasidima mhlawumbi kwezi ntsuku siphila kuzo? Mhlawumbi yintoni ababetheka kuyo? Mhlawumbi yintoni abenza rongo kwezi ntsuku ezi? Because sibuye nakubantu ebendikhe ndayithetha into yobana u-16 years wango-1999 akafani no-16 years ka-2025. Uyayibona? Mhlawumbi ziye zibe phi umahluko? Yintoni le mhlawumbi bayenza rongo? Andizuthi benza rongo, but izinto ziyatshintsha ngokwexesha. Impilo thina esasiyiphila ngo-99 sina 16 years ayifani nempilo ephilwa ngono-16 years bangoku. Kodwa eyona nto mna endiye ndiyifumanise yipressure ekhoyo apha phandle. Ufumaniseke into yokuba umntu uthi akunothubani ekwazi ukuyenza into ethile ndingakwazi ukuyenza. It is a good thing, kodwa ingaske lo nto uyi-apply endaweni right. Xa nsithi uyi-apply endaweni right, awuzuthi mandenze nje umzekelo omncinci. Pha elalini sikhule ubukele emntwini ograduateayo. I remember well i-first graduate mna endandibukela kuyo yayingumntana katata omdala wam.
usisiphakama wakwamajukeni owaye wagraduate qho xa ndikhomba ndandisithi ndifuna ufana nosisiphakama ndifuna ufana nosisiphakama. So iproblem endinothi khona ngoku abantwana bethu abajonga kubo ayingobantu abakhulileyo ngokwasengqondweni nangohlobo abenza ngalo. Now kuye kuthiwe ngabantu abadala sika ipateni. Now le pateni awuyisiki noba kukubani. Yijonge nale pateni njengoba ujonga umashweme. Umashweme unamabatha akhe. Xa kukhona okuhle umashweme akwenzayo, sika le ndawo intle apha kumashweme kodwa sukumthatha wonke namabatha akhe. So ingxaki ebakhona yinto yokuba ulutsha lwethu okanye abantu besifazana baye bade bakhupha ilizwi endiye ndiqonda uba ndilithanda athi umntu ndifundele uba nguwe. Uqonda into yokuba Thixo uba ngakanyathele kwinyawo okanye kwindawo endinyathele kuzo akanoyithetha le nto ayithethayo. So the pressure ekhona apha phandle apha yile yenza into yokuba isidima sethu singabantu abangoomama si-endaphe silahleka njengalaa nto into yokuba kaloku umntu ulutho ezawuthi kumntombazana phoba anisatsho nina noba niyathanda niye nithi ntombazana ndiphi inumber phone. Ewe ithi sawufika inumber phone xa ujikela kulaa kona sowusithi hello baby. Ikhona into isawulo kwehlezo sehlo but andifuna usicacise. Uyayiva ke ngoku kanti ke ngoku loo nto it says a lot about you being a female into yokuba uzawuthi umfana ecela inumber phone ngo-4:10 ngo-4:15 sekubiza ubhebi ungubhebi wakhe ngaboni inene. Uphinde ufumaniseka into yokuba uhambile uyabona ke Lutho andifuni mna umjaji umuntu osele izinto oziselwayo. Ngoba abanye abantu ziyabonwabisa izinto oziselwayo kodwa yijonge laa nto into yokuba uzowuya kwezi ndawo kuselwa ezitoti zimandana. Xa ufika phaya udibana nomfana zange wambona nasephupheni kodwa xa sekuya phaa kootri sowuhamba naye uyongqengqa naye laa mfana awumazi noba ngumni awumazi noma sisigwinta sakudala awumazi nokuba yinto. So yilaa nto ubomi ngoku sizi-females sesibuthatha cheap kakhulu kuloko side sonzakale ngenxa yezinto esiye si-endaphe singena kuzona. Mhlawumbi talking about the pressure and the influence abantu that get mhlawumbi naku-social media. Now ndifuna sibuyele kancinci ngoku apha emitshatweni nasebantwini abangosisi. Sewutshilo ndinewari ke ngoku ethi uthanda uzisebenzela uthanda nesentana but masiyibeke lo mqwambe le into yobana iza kanjani kuye loo nto le into yoba awumphilisi ngopipe nale nto yothanda isentana uphinde ube ngunkosikazi womntu ngeli xesha uthanda isentana. Now coming to the influence of social media because nawe siyakubona on social media having mhlawumbi i-content eyonwabisa abantu and then nibe ngabantu abahle nomqwambi. We can't run away from that fact. Sibahle kakhulu. Nibahle kakhulu. Hayi ubani simisa izikolo. Hayi sibahle. Mna nomye nami? Hayi Lutho hayi basincama. Nibe ngabantu abanxiba mhlawumbi expensive clothing and brands nezaziwayo ngabantu. Kukhona abatshatileyo now babona laa nto kuni mhlawumbi and bacinga uba nabo bafuna uba kulaa nto kulaa ndlela mhlawumbi niphila ngayo. Mhlawumbi imiyalezo mna ongawugqithisa to people about social media and real life because mhlawumbi abanye bazaba nepressure ngabatshati abatsha nabo bazibona bebatsha. Uzawuthi ke ngoku omnye mhlawumbi akalingani nomqwambi ngepokoti athi hey ndifuna nami yayibona le couple le banxiba kakuhle abantu bahle abantu aba try to influence mhlawumbi umyeni wakhe kwezo zinto ezo. Mhlawumbi ngawaphi amazwi ongawagqithisa to young couples ezitshatileyo ezibukela kuni ke ngoku yayibona. Ndiyakuva Lutho. No Lutho into endinoyitsho mna yinto yokuba umtshato wakho uyawuhlala ingowakho. Umtshato wakho soze ufane naye nditsho nowewele lakho na. There will only be one mqwambe enshweme. There will only be one nosakhele novusumsi. So ifuna ke ngoku into yokuba uzi-adjuste okanye wamkele le ndawo uThixo akubeke kuyo. Don't rush. Ngoba ekurasheni kwakho uthi ufuna uba ngumashweme awumazi umashweme into yokuba yena udibanisa ntoni nantoni.
ze akwazi uba kuphume le nto anayo. So wena kule yazi umakhulu wam wayathi xa ithetha khawuhlambu ayinivukuvukweli lakho ube mhlube pha. Ungakhange wanxiba into entsha okanye into edurayo, kodwa le unayo uthini uyicikice uyihlambe uyiayine emva kokunxiba uthi qoko. So i-pressure yona it's there, but young couples should shy away from the pressure iwese social media because izinto ezininzi lutho phaya uthi xa uqonda utsho oh uyabona ke lo oh hayi ndiyamazi imeko yakhe iheshe kodwa phaya abeziportraya njengomntu othenteni wena ke ngokungelishwa lakhe yena wena uyamazi uba oh imeko yakhe imaqongo but yes abe yena eziveza. So yile nto ke ngoku wena live your own life. Sukufuna ubomi bomnye umuntu njengoba ndisithi into yokuba there will always be one me. Akusoze kubeko nditsho newele lam soze libe ndim. So sukufuna impilo yomnye umuntu because uzawude wenza izinto ezigwenxa ngesizathu sokuba uleqa ntoni laa mpilo yalaa mntu ude uphume esitishini. Ndivile. Now abantu ababazi uMashweme bamazela ku social media ngumuntu wezitori exoxisana nomqwambe kukhona no Andile pha yonke la kukhona nemileqwa emithiyo lemileqwa lena ne-notes ezifumaneka ezibhatyini zikamqwambe mhlawumbi lamabali uwa-actor pha zizinto that we have experienced in your marriage okanye mhlawumbe izinto ingqokelela yezinto ozibona because that's acting I believe. Now ezinto zithatha phi uyaziva bangaphandle okanye mhlawumbe uzi experience ukuba ifumana mhlawumbe ngenye imini i-disbeliever kwished kamqwambe. Oh hayi bethuna ngeke ndidlale ngayo uzithende. Hayi kaloku uzithende mina into endaveze ke ndayenza ndisasanda nje ukundithatha ndakhawuleza ndamthela quba. Ndenzela into bangalaqa. Hayi lutho. Ndenzela bangalaqqazi. Wamlungisa. Ndakhawuleza ndamthi. Coding wakhawuleza wathi chwephe. Ndiye ndithi ke ngoku noba kusemva kwenyanga ezintathu ndiphinde ndithi. Emva kwenyanga ezintathu ndiphinde ndithi. Yabona lutho to be honest izinto esizidlalayo. Simbambe ku to be honest mphula wena mbukele ungayogalela ityiwa. Mbambe ku to be honest. Mbambe ku to be honest yazi ke kuba biyekho honest libithela umqala. Yes. To be honest wena lutho apha izitori esizidlalayo zizinto ezenzekayo in our communities and ezinye uye ude uqonda ukuba tyhini le into yayikhe yenzeka ekhaya okanye tyhini le into yayikhe yenzeka kwatata uphakathi and ezi zitori esizenzayo omnye umuntu ohleli phaya siyamhlekisa but simhlekisa nje uyarelate into yokuba tyhini le nto tyhini yebethunana iyenzeka le nto caca uyenzeka nakominye imizi le nto lena. So ayikuba ezi zitori zenzeka in our lives no zizinto ezenzekayo ekuhlaleni esithi ke ngokuthina masiziveze ngendlela ehlekisayo kodwa ibe inemfundiso ngapha because umamele khona uthi usawugqiba ukumamela uqonda uba hey uyamhlupha kodwa uMashweme mani lo myeni lo kodwa athi umuntu hey wayenza ke yazi umaphathi lento umzekelo sikhule thina umzekelo kukhona ingubo kuthiwe zingubo zabefundisi kuthiwe zizitya zabefundisi ezo zitya ezo thina sasingatyeli kuzo sasingalali ngezangubo kusithiwa zezabefundisi. Now uzibuza into yokuba lo mfundisi uthi azolala nini apha ekhaya ezi ngubo zibekiwe phaya ezi zitya zihleli kula display bawude bafike nini abafundisi but ufumanise ngokuba no man umakhulu njengoba izitye bengafuni nazo not that ibize zabafundisi but it was a way of keeping them safe into yokuba singadlaleli kuzo kuba sisazi into yokuba one day abefundisi bazawuthini bazawuvakasha apha ekhaya nezangubo kuthiwa zingubo zendwendwe ezi nyani xa kufika indwendwe zikhutshwe ke ngokwezo ngubo. So ezi zinto zizinto ezenzekayo and also nezinto ezenzekayo emitshatweni yethu. Imitshato yethu sithi ixesha elinintsi ihlaselwe nguSathane kanti akufunekanga simtyhole kakhulu uSathane
nezenzo ezizethu uhlobo nathi esenza ngalo emitshatweni yethu yiyo eyenza into yokuba imitshato yethu ibambeke ngerhali. Ufumaniseke omnye uthi mna ndatshata iveki entathu ndacela indlela ndagoduka. Omnye uthi hayi zaba ntandathu ndandingumfazi wepolisa ndabe ndagoduka. So ezo zinto ezo ziyenzeka. So we try by all means into yokuba ezi zinto zidla umphakathi simane ukuziveza kodwa siziveza as isitori. Zakwenza nje umzekelo ngoku ibiyisizini yabafana into yokuba baye entabeni. Apho siye saveza khona into yokuba abantwana aba bangabafana mabaye entabeni baphinde babuye betheni bephephile. And ndabe ke ngoku ndixinanisela umqwambi koneni into yoba mqwambi kaloku jonga thina abantwana sibakhulelwa i9 months siphinde sibakhulise for 18 years. Nina mqwambi sininike iveki ezine into yoba nyukani nabo niye nabo entabeni niyobabulalela phaa entabeni. So apho ke ngoku I'm giving i-pressure to umqwambi nabanye abantu abangootata into yokuba do something about le death yabakhwetha because iyas-affecta singomama babo ngoba kaloku xa bahamba sinethemba uba abantwana bethu bazawubuya ngemini ethile kusuke kubuye ingubo kuthi umkhwetha akabuyanga. So ezo zinto ke ngoku ziyimfundiso into yokuba bantu abangootata do something. Singabantu abangoomama iyasitya le nto yabakhwetha bangabantwana bethu abangabuyiyo entabeni. So zizinto ezilolo hlobo ke lutho ezi sithetha ngazo phaya. And zibe ezo zinto ezo izinto ezenzekayo nezinto ezifundisayo kwabanye abantu. True. Because you can even get ngamanye amaxesha le nto yomleqwa onomntana zizinto ezenzekayo ezo zinto. Ufumaniseke into yokuba ungunkosikazi apha utshatile nje nawe unayo i-onti yokwenza abantwana. Uyakwazi ubabhaka abantwana nawe kodwa njengoba ukwazi ubabhaka abantwana asikaphuma utata lapha ayokwenza umntwana ngapha kuqumbe esulenkama. Ngoku uzibuza umbuzo uba lo tata ndinayo nje nami i-onti yobenza abantwana uyokwenzana esulenkama. Uyayivele nje. And ke ngoku laa mntwana ke ngoku uzoba yingxaki kulo mtshato because nam ndizawuthi hayi kaloku ngeke maluma kamaqamandini andinothi ndine-onti yokwenza abantwana usukuyomenza esulenkama ngaphandle. Now ibe yingxaki ke ngoku phi kulo mtshato. So by saying ezaa zinto we're trying to say to ebantwini abangootata suphuma uyokwenza umntana ekumosheni konke kodwa sude umoshe kude kuvele isiqhamo sokuba inene mna bendimosha. Kanti ke ngoku seyisenzeka nakuthi bantu abangoomama. Ewe ufumaniseke into yoba umntana othile kwabantwana balapha ekhaya ufaniswa kwalapha elalini inene kodwa yeyi ewe khona kodwa lo mntana hayi ngeke uyafana nakwabantu kwalapha elalini. Singabantu abangoomama of which ayikuba sithi ngabantu abangootata kuphela abenza le nto. Nathi singabantu abangoomama siyamosha kude kubekho isiqhamo. Ekumosheni kwakho xa kucaca uba ke awukwazi uhlala ungamoshi mosha kodwa kungade kube khona isiqhamo esizawuthi sibe yi-reminder to lo mama uhleli naye apha into yokuba yayi uyisekabani watshona esulenkama and apha phofu. Kudala singibetha noko umqwambi nawe uhamba icawe Kangela izulu uhamba icawe engapheliyo nelizulu nemilaliso ehanjwayo nokhonza. Mhlawumbi is that also something that is affecting imitshato yabanye omama because mhlawumbi uyofumanisa noba utata mhlawumbi akakhonzi now umama uyakhonza and uphambili le nkonzo and uhleli kule nkonzo. Ingaba zezinye zezinto ezibabethayo because at the very same time as much as you are entertaining but you are educating at the very same time. True. So nangoku kubalulekile into yobana sibafundise abantu ababukele ekhaya into yobana mhlawumbi ikhona imitshato enjalo aba aqabise umntu mhlawumbi le nkonzo nemilaliso kogqitha umyeni injalo. Hayi yenzeka kakhulu laa nto. Ufumaniseke into yokuba umama kho weekend yamahala usoloko lapha endleleni umama nalena yasebhisho. Ewe. Ufumaniseka into yoba umama kho veki angayiyo ebhisho. Uzibuze ke ngoku into yoba wasubmitha yonke iveki yena ebhisho kanti hayi akasasubmithi msebenzi seyisubmithe enye into kwelaa bhisho. Kufana nalena ke ngoku yezicawu. Ufumaniseka into yoba umama kuleni weekend uthi sinomlalisi ekotishini kuleni weekend hayi siyaphuma siya enantsi ebhityi kuleni hayi bo mfazi ndina uphoswa nto ngoba kutheni na wena yonke le milaliso uyalala wena uyalala. And ke ngoku akho ndima ndingathi ngokutsala utata lo kuthi tata ndiyayithanda inkonzo
khawundijoyine mani. Okay. Aske sikwenza into ndizihambayo. Mani uphathelela nam undipheleke ukuya apha. Ngoku umashwamena uvese kabhilite once ukuthi uyakhatshwa. Hayi akafuna ukhatshwa. Ibe nento ke ngoku le nto into yokuba ingathi ayiseyonkonzo ke ngoku la ihambayo because kaloku uba bendikuKrestu kule nto endiyihambayo xa uba umntu wam besithi uyandikhapha akho nto imbi into yokuba singahambi sobabini futhi yile ndawo endimfunela kuyo into makaye enkonzweni. So ezo zinto ziyenzeka nyhani ufumaniseka into yokuba umama othile akayihambi xa uyihamba nangoLwesibini ungazi uba zeziphi ezi cawe zivuleyo ngoLwesibini. So iyayimosha ke ngoku imithetho because umntu ongutata ude abe nentiyo ngasecaweni athi heyi le cawe ingathi yawuchitha umzombo. Ukumvuba umqwambi athi le cawe iyawuchitha umzombo le cawe. Uyabona ke ngaphakathi kuye ke ngoku kujeminate ntoni intiyo towards intoni towards icawe. Athi akuphathi gosa apha kwami. Athi apha kukwam apha kokwagosa. Zezo zinto ke ufumaniseka into yokuba ihamba phambili icawe kunekhaya. And I can testify ndikhe ndayovisitha phaa eWhistler lenyanga ipheleyo wabe ubawo umqwambe ebhize baleka kodwa ndambona eyobeka umashweme. Ithi le nto yoba kubanjiswana ngohlobo unxiba into zobaleka kodwa usecaweni umashweme. Umashweme noko hayi noko kaloku ungenawuziyela enkonzweni utata ekhaya ebaleka. Lutho yima. Suyiqala apha kumqwamba suba nedolo lotho. Ndibona lasekuseni umsestophini. Yeke yiqala apho lutho. Apha kubanjisweni. Ndiyavuka mna ekuseni ndihambe ndimse uba makahambe oncunca. Andithi kaloku yena uthanda esi sport soncunca ubaleka. Ndimshiya baleke ke ngoku xa ibaleka mna ndiyolungiselela ke ngoku kuye ecaweni. Okay. Ndihambe ndiyomlanda ugqiba kwakubaleka. Okay. Ahambe ke ngoku nayo ndishiya phi? Ndishiya ecaweni. Into yokuba ke ngoku nawe nkosikazi njengoba uyithanda le into mandiyokushiya apha. Ndizothi ke ngoku isophuma icawe ndiphinde ndizokoleka. Injalo sokubanjiswela kuthaya ukuthi makazisestophini umqombi. Usiwe. Soze aziyele kaloku umntu abe bexhutha besitubeni. Akeke kaloku umntana. Waphinda xa igqiba wena ufuna kuye enkonzweni. Wakusa naye. Wandisa ke ngoku enkonzweni. Xa ndiphuma enkonzweni uzondilanda enkonzweni into yoba ke umkam ukhonze kakuhle ewe njengoba naye ndibuzile uba tata ubaleke kakuhle ewe iphi qha ke wathi wafumana imedal ungabalekanga. Hayi ndayifumana kaloku heyi ngeke into emvesi ke ndixa ke kumqwamba uvesi kabuye nala maxesha akho ne-40 cents abuya nayo. Khona 40 cents. Yazi nyana into ethethisayo le nto yalo mbaleko bawubaleka ene bawubaleka nyani. Umqwambi ndikuxelele naku le nto yakho nyova ibhayisekile ayithwalele ibhayisekile yakhe siyotshona eWestern Cape. Ndithule ndijongile ayinyova ndiyam eskhotha ke kwa kaloku bakunika into yasela mhlawumbi baba. Ayimane ndimnike iCoca-Cola mane ndimnika namabhanana into abangatshiswa ngumchamo. Okay. Sifike ke ngoku phaa kulaa ndawo ndiqonda ke inokuzawuthi u-5,000 anyana. Uzwe Mr Mema anikwa ixesha. Hey ndiqonda uba yeyi ngeke indlela ende kangaka esiyihambileyo sihambela ixesha. So sandanyamezela ke kodwa ndithi ke mna inoma elutho wathengiswa namagqesha akathi maninzi phaa kwam namagqesha. Ndike inene agcwele into engaka ndike ndicinga uba xa ndinowabamba ndihambe ndiyowathengisa anokhona ongayifumana ayibuvilikishane ngathi bungavela phaa. Hayi ngeke ngeke lo tata uyayithanda la uyaqokelelwa phaya. Uyaqokelela zinintsi into bubuxhakaxhaka yini ndithi ke mna izinto ezisiyaphiyana nazo futhi uyazitsho ngedeyithethile asiye endaweni ethile siye embalekweni ngedeyithethile yanyova ngedeyithethile khona nantoni mafosha ndanonto amafosha okanye mashofa uyazibiza izinto zakhe ndithi kulungile kwami ucutha kule senti khona apha endlini uhanje kuyiwe kule nto kube ingabe sinesenti le ayizinayo ne-40 cents le kodwa ke kaloku ndimsapote ngoba into etheni into ayithandayo. Ndiyafuna uyapho ke ngole ndawo yesupport into yobana ibaluleke kangakanani isupport emtshatweni kubantu abangomama besupport otata babo because inyanga yabo le siyabakha sifuna sibakhe ngento yonke abantu abangomama. No ibalekile into omsupporta umuntu wakho noba ungengomyeni noba msupporte ipartner yakho and xa ningabantu anizuthanda into efanayo. Omnye xa engayithanda into ethile sukuthi hayi mna soze mna ndihambe ndisuke ndiveze ndiyoncuncisa into endingayaziyo ndileqe inatsika asandileqe ingca mna yeke kodwa njengoba ndingasoze ndileqe ingca
ndiye ndiqonde uba uyakuthanda uleqinca umyeni nam, mandimkhaphe ahambe ayoyileqinca so that angabikho demotivated. Ewe, nalaa nto umqwambi athi xa seyigqiba athi, heyi besendidinwa ndithe ndisawubona uba nanku umkam. Uthi yho andanyova, ndaqonda into yokuba andifuni lo mfazi andibone ndithithibele, mandinyove kakhulu. Uyabona loo nto ke ngoku imnika amandla noba beseyiphelelwa ngamandla. So it is so important into yokuba xa kukhona into ayithandayo, make it a point into yokuba uyamsapota so to ukumotivate to do more. Noma uyayazi into yokuba izinanto apha phakathi nekhaya but uyayithanda yena, uyayiva le nditshoyo. And noba ikhona into, umzekelo umyeni nam yena njengoba esithanda kangaka ezi sport, uthi lolona hlobo ehlisa ngalo iweight. So uyayithanda iweight yakhe into yokuba ahlale ethe qoko. Ngoku mandithini ke ngoku, mandimncedise ndimsapote kule nto atheni ayithandayo. Nam ntonayo mnuvesi kumqwambi angafuni undisapota kuba lokhu into endiyithanda yotshova. Ndithi kumqwambi, qwambi khawukufake la makhekhe apha ezibhokothini. Athi hayi lima kwa ndinofaka ezi zinto zawundingcolisa. Nantsi eyona nto sixabana ngayo, kafuni undisapota. Kodwa there is one thing ke andisapota kuyo, usezincwadini. Ndingumntu okuthandayo ukufunda. So qho ngoJanuwari abuze uzawurejistarisha ntoni kulo nyaka. Ndithi ke mna, heyi andikazi. Athi hayi rejistarisha kaloku. Into ethile kaloku awukayigqibi. Kwathi senzama ukuthi yena uthi mna ndifunda okokoko kule into endiyenzayo, so andinokwazi uphinde ndiyothatha enye into, but wena ungakwazi. So every January noma ndiye ndoyisaka lapha endleleni, mhlawumbi ufana ngoMatshi ndithi mna hayi ngikhathalele ke bendicinga ndizayigqiba le nto. Andiyigqibi. Kodwa ngoJanuwari umyeni nam akadini athi mkam, lo nyaka akho kwanto ofuna ukuyenza, awurejistarishe kwanto tutututu. Ndithi mna utsho maqwambi, athi hayi rejistarisha, kukhona into ethile. Laa nto leyo ngu-3 years uzayithi 1 2 1 2 uyigqile. Kutsho yena okanye hayi le nto ngu-2 years uzayithi 1 2 1 2 uyigqile. So uyayazi into yokuba ukufunda yinto endiyithandayo, so usoloko emicaleni kwam ngalo lonke ixesha into yokuba qhubeleka ufunda, qhubeleka ufunda. Ube abe ekusapota ngale nto uyithandayo, izincwadi. Mhlawumbi uze kula ndawo ecawe khunto uyakhonza uba umqombe lo yena njengoba ukhonza kangaka wena. Uba umqombe uyakhonza. Emzini nam bakhonza eSabatha. Wathatha intombi ekhonza ewisile. Kodwa khange athi ke ngokuba umqwambi kuba ndingumwisile athi hayi andizudilishana nawe. Wathi uba umqwambi as long as uyihlonipha inkonzo yasemzini akho. Andinangxaki nento yokuba uzawuya ewisile xa urhalele, kodwa inkonzo yasemzini akho ndicela uyihloniphe. Ndiye ndithi ke ngoku ngomgqibelo ndihambe ndiye eSabatheni naye. Kuzoske kuthi ke ngecawe leyo ndiye ndarhalela ngayo ndicele kuqwambi, hayi qwambi ndiyacela mantwana khe ndiyofikelela ewisile. Athi hayi mkam hamba. Ngamanye amaxesha athi andikhaphe. Athi andikhaphe athi hayi sizawuhamba nawe namhlanje kuye enantsikeni. Inene sihambe siyokhonza ewisile. Sibe mhlawumbi besikhonzile ngeSabatha eSabatheni. Uyakhonza uba umqwambi inoba nayo uba bekuthiwa amagosa akhona phaya eSabatheni beseyiligosa nayo. Yayibona ke lento kanye bendifuneka kuyinto yobana kumandi ke into yobana ku-understandwane, kuhlaliswane phantsi njengoba sewutshilo into yobana ayifani mhlawumbi nemitshato le owakho awusoze ufane even nowewele lakho umtshato lo. Mhlawumbi xa sizawuqukumbela wena Mashweme kumanina abukeleyo, because imihla ngemihla there's always a case kuthiwe kunyuka izinga le-GBV, le-gender based violence, ikhona inina elixhatshazwayo nenina mhlawumbi eliye lafumana likuloo meko. Mhlawumbi ngawaphi amazwi anowashiya kuqala nabantu abangamanina uzama mhlawumbi ukwehlisa kweli zinga le-gender based violence, emveni kokube sewubuya ke ngoku sewusiya nasemadodeni into okokubana noko le nihamba ngayo indlela ayiyo? Kubantu abangoomama amanina into endinoyitsho yinto yokuba masikhe sizame indlela yokuziqoqa nokuziphatha kakuhle nokunyaniseka kwii-partners zethu. Andizuthi nabayeni because le nto ye-GBV khona naphaya esimethweni. So masizame kwii-partners zethu into yokuba sikhe sibe honest ngolona hlobo. And also sibe nendlela
yokuthetha nabantu bethu. Okay. Ungavezi ke nje uthi putyu, kaloku ngumntu oyindoda lo. Okay. Nekwenza kwakho ungenzi isinomi kanjani. Remember, ungumntu ongumama kule relationship. Yes. And therefore kufuneke wenze ngokuhlukeneyo nomntu ongutata. Ongutata. Ungathi hey, hayi ke ndinto kanolatsho nam, le nto uyenzayo nam zawuyenza. Kaloku ngumntu otheni ongumama. Zama a better way of ukwenza izinto, ungalibalanga ukumhlonipha into yokuba ngumntu ongutata lo. Nabantu abangootata kwelabo icala they should make it a point that bayasithanda. Uzawukwazi into yokuba uthi ngomso ungulutho, yemashweme into ethile uyenze njani na, ndikuthanda kangaka. Ndingazuba nento ethi hayi kaloku lutho yasalela apha ekundithandeni. Funeke uthi akho nto endingayenzanga mkam okanye baby. Bendikuve apha efowunini ukhwaza ubaby, ndazi ke noba ke uyametsha nalutho. Kodwa ndifuna into yokuba ubaby wakho angathi kukhona apho usalela khona. Wena yenza konke okufanele. Sithandeni mani lutho, uyayiva le nditsho, sibukeni. Uyazi abe ntsukwini nabe libela noba yinto Women's Day. Women's Day, yes. Ndabe ndihambile ndiye kwabanye oomama, ndafika umqwamba apha ethenga iitshokoleti, into ezimnandanyana. Uyamazi umkakalo into ezimnandanyana. Ubhalile torho uqwamba apha, ubhalile. Ndathi ke mna, yho, ibinto nane namhlanje. Uthi hayi kaloku yi-Women's Day namhlanje. Yho, bendingazi kwaloo nto uqwamba. Hayi ke ndaske ndaye bantwana masidleni bantwana bam. Uthi hayi kodwa bendenzela wena. Ndithi hayi gama liqwamba, dlani bantwana bam, nazi izinto ndingumntateni. Ndiya kwinto ethi ezo zinto little as they may seem, uzibona wena uba ubuvile ithofolax ibiyintoni na ndiphathele ithofolax, but kukhona into eziyenzayo into yokuba tyhini lo tata xa ihambile uyakwazi undicinga into yokuba ndinomntu endimthandayo. Qha into angekayiqondile into amaflowers, nam ndiyayithanda laa nto amaflowers. Singena nzima ke ezintweni. Qha ke mna ngingasanga ndinike imaflowers. Okay. Andinike laa hlohlo imali. Lutho kukhona laa hlohlo imali amaflowers. Ndiyawarhalela laa maflowers. Futhi xa izile apha umqwambuzo umxelele. Okay. Flowers apha uthi ketana umama ekhaya tata wayethe uthanda amaflowers anemali. Afakwe imali. Futhi ithanda bentsana. Ithanda ndifuna into engaka amaflowers. Eyona mali ninzi apha eSouth Africa yi-200 edibeneyo. So ufuna hlohle nokweziya zinto. Zibeninzi i-200. Yeyona nto kasayibhutayo kodwa ezinye akakayibambi yona. Yile nto ke ndiyalezayo ke lokuba xa ifike lapha uzumsebenzela into yoba yayi umama ngowayilapha tata wayekhe wathi uthanda la maflowers ani-200. Ndenzela ndiyayitofa ke ngoku. Ndenzela uba xa siphuma apha ngaloo mini leyo akwazi into yokuba aphume andikhangelele ezi 200 ngokukhawulezileyo azihlohle. Ndikuvile. Hayi, and inoba mhlawumbi uyawuza siphethe mhlawumbi ngoba mhlawumbi qinisekile naye uzayibukela le episode le. Funeke ibukele. Career wise ke ngoku wena Shwemekazi bakhona abantu abangazithembanga ncam abazi-females ukwenza i-careers ezidominated by abantu abangootata. Mhlawumbi kwabamotiveyitha uthina abantu abangoosisi abangamanina into yobana yani uyayeka kwicareer nobana mhlawumbi zidominatwa ngabantu abangootata. Ayikho into endinoyitsho lutho ngaphandle kwento yokuba umntu ongumama makaphushe. Akhwapha ungazuyofika khona. Masityhale ngezifuba ngoku. Yes. Ubizandla sikwazi utyhala ngazo. Masityhale ngezifuba. Yes. Akukho apho ungumntu ongumama ongazukwazi ufikelela khona. If you want that, you'll get it. But ifuna wena uthini utyhale ngesifuba. Konke kuyenzeka uba wena uyayifuna laa nto. Watsho noma nto zathi uzoyithola njani uhlele ekoneni. Phume ekoneni uzokwazi into yokuba uyofumana laa nto uyifunayo. Nkosi kakhulu, siyabulela. Shwemekazi ke lowo esincokola naye namhlanje uthi amagama okugqibela uzoyithola kanjani uhleli ekoneni. So kubalulekile ke nawe umuntu ongusisi nawe umuntu ongumama ohleli kuloo ndawo kuyo ukwazi into yokubana ukwazi uzisebenzela number 1 ngexesha unomyeni nawe ube ngumuntu ozisebenzelayo. Yiza nento nawe mangenisa noba into encinci kangakanani. Uyazi kukhona abantu uyifumaniseka into yokuba umyeni wakhe uphangela kakuhle kodwa yena ufundile but akafumani umsebenzi. Ufumanisa into yokuba uyahamba ayothenga impahla
abe ngumathengathengisi ekugqibeleni xa kutshona ilanga kukhona into abuya nayo azanayo endlini into endingayifuniyo mna ngumama ohleli endaweni inye ongunothuba likho do something as a woman ukwazi kaloku kukhona sinayo nengxaki thina singabantu abangoomama xa kungena umntana esuka esikolweni ephethe ileta ileta yakhe sozayinika utata uyizisa kuwe ibibhale dear parent sicela i-20 ebaking xa uzawuba nguloo mama ongakwazi noba ne-20 ebaking kanti xa kukhona izinto omane ukweletisa ngazo usiyokoleka imali usithini ezi 20 zebaking nento ze-excursion nanto uzawukwazi so masingabayekeleli abantu abangootata uthi wandithathe ndasi okanye wandithatha ndizihlelele ekhaya no mncedisa noba umncedisa ngento encinci kangakanani abantu abangootata into abayifunayo ngumntu ophakamayo ebhedini ungasoloko ube ngunodudlu usoloko uhleli ngecala ebhedini phakama uvuthulule uzame something ebomini. I think into esiphase sayilibala lento yokungaxa mhlawumbi usemtshatweni yongavuthululi ucifa ubuqhelile ungabikho mhle ngala level ubuqhela uba mhle ngayo because semtshatweni ngokuqhelile iyawuthathwa lutho bayiboleka bayiboleka lutho ufuna ukuthi qoko i-problem thina esiba nayo sithi sisawuthathwa sithi phumla mphefumlo wami kusekhaya nalapha hayi akho we kaloku njengobibi kubone umomothe kumhle uphemile hlala uphemile futhi tshintshe ephemini yakwenye into emomozelayo yes ngoba kaloku apha edolophini abaphemi babuya ngo4 ekseni wena sewayeka ube sewayeka kufana nalanto olala ngezikipa zemibutho phumani makhosikazi kulaa mabaphuma amakhosikazi kulaa nto ngolaa hlobo ukhinda ngalo umkhindela ngalo utata mkhindele nangoku ngoba kaloku ngoku lo tata uzawuthi engqengqe nawe kukho apha kwesi sikipa kwixhego ubuxhego lapha esifubeni sakho that's a turn off yithi qoko ekuseni xa uphuma umqombi makabe nexhala ubusithi ndiyebhisha ndiyosubmit abe newari bathi xolo mfazi mandukukhaphe uthi hayi ematyaleni kukhona into kuthiwa zii-ones balala ngazo abantu abangoomama ezinto isuka laa nto isuka ezantsi yotsho phezulu umntana omgquba hayi ke ndamxelela nomntana omgquba ndathi khulula le nto yiyeke le nto ndathi izawukwenza ungabi namantokazi mntana omgquba le nto yiyeke into yoba umlale ngale nto ufike ebhushuza ngale nto ngathi yisoseji inomsila abantu ufike ngathi lisausage ndathi jonga mzala yiyeke le ndathi awuzuba namantombi busalala ngale omama mawaphume kulaa nto leya laa nto ingathi kungxola ungxawa isausage hayi mani yithi qoko ekuseni yithi qoke ichophu xa ngumntu wachopha chophu zizawuma zithi uba ngumntu wamatenese iitenese zakho zilayite uba ungumntu ozithandela into ebusendles kanje isendles zakho mazibentle inzipho mazenziwe hayi ndiye nditsho kumqombi nam adatsho naye athi heyi inzitshana zake zonawo yezo zipinkazana kakuhle ndiyazenza nalapha enyaweni ndihambe ndithi ke mna mqombi zigugile andinike naye ngoba uyayazi uba ufuna zithini zihlale zithe qoko nazo zilayite kodwa ibaluleke ngathi kokuhlala uthe qoko ashiya la madoda kushiya la madoda into yobana awuthanga qoko ciba masibambe apha manibukeli naye ke umashweme namhlanje noko sesityile sade sagqitha nakwixesha lethu nakwelabo ixesha sibulela kakhulu ngento yobana usihloniphe siyi-Cups Podcast ukwazi into yobana uzoncokola nathi namhlanje episode yethu iphelela apho ke wena ke mbukeli namhlanje make sure into yobana uyaqhubeka uyabukela kunjalo nje siza kuphathela namanye amanina kule nyanga yamanina zininzi izinto esithethileyo ngazo apha I can't even recap sincokole kakhulu ngezinto ezininzi igama lam kulutho kaMthukwana Cups Podcast make sure into yobana uyasharisha wena ndiyafumaneka ke napha e-UCR-FM by the way ndiyafumaneka ndinguye no-MC Entertainment zonke iindawo eziya uthe ubra Cups uzokwenza sure inamba yam ihamba apha ufowunela ke shwemekazi bafowunele into yobana bandibhukishe nee-gigs not into eninzi ewe nalaa nto ubukhe wathi ndiyikhwazile uba yibukele iyawundithethisa kasikakhulu sidibane buyele kumlutho ndizayilungisa nam hayi ke iyawulunga xa enjalo sidibane kwi-episode elandelayo nkosi kakhulu gama lam ulutho Mthukwana.